Ac I ffwrdd â ni yma nghanolfan Cneifio Meirion ar y dydd Iau, a mae hynny'n golygu gornest y menywod yn dechrau fan hyn. Ar un mae Menna Jones, Rachel Reid o'r Alban ar 2, Fleur Jones ar 3, Josie Howells ar 4 a Dominic Shetwind yn y pen draw yna ar 5. Dyna'r line-up I chi. Mae yna 3 o wyn i'w Cneifio yn y gorlan y fan hyn. Gan mae cymal rhag brofol di hwn, mi fydd pawb yn cymryd I pwyll I wneud yn siŵr bod nhw'n cneifio'n lan ac yn daclus I fynd trwodd i'r cymal nesaf. Rwan, mae yna bobl ddiddorol dros ben yn fan hyn. Dominic Shetwind yn fan hyn, mae hi wedi bod yn cneifio'n ei gair efo I gynnau fach, bod hi'n dweud, ddechreuais I 3 glân. A mi weles I gymaint o hwyl oedd y bechgyn yn gael ar Cneifio, a mi benderfynes I byddwn ni'na yn datblygu yn sgiliau ac yn mynd ar gwrs. A mae hynny wedi arwain lle mae hi heddiw ar lwyfan y sioe fawr fan hyn, gywch chi ddim gwell na hynny. Golwg wedyn ar y ferch o Josie Howells fan hyn yn mynd ar ystodiau hirion yn barod, felly mae 4 ohonyn nhw wedi gwir allan ar ystodiau hirion. So bod Dominic Shetwind jyst yn agor o gwddw yn fan hyn. Fleur Jones y gymeriad arall diddorol wedi dod yn drydydd yn 3 glân y gynnefach, a hithe hefyd yr un math wedi dechrau cneifio dros y blynyddoedd dwytha yma wedi datblygu I sgiliau. A llongyfarchiadau mawr iddi hi am y 3 glân y dynod o blaen. Ychydig bach o anesmwythydd gan yr wyn ma'n fan hyn. O'n I gweld nhw'n cyrraedd gynnefach yn cael ei tocio lawr yn y corlanau cefn yna. Dyma ni Josie Howells oedd hwnna. Wedyn Rachel Reid o'r Alban yn gorffen yr oen cyntaf yma o 3. Mae yna dyrfa anrydeddus iawn yma yn gwylio. Bore yma eto fel arfer. Mae'r ardal yma, yr ardal Cneifio yma yn denu bobl I mewn. Maen nhw'n clywed y sylwebaeth yma'n mynd allan ar y corn mawr ac yn pico mewn I weld beth sy'n digwydd, a mae'n syndod faint o bobl sydd yn aros, dim pawb sy'n deall yn union beth sy'n gyda ymlaen, ond mae o'n spectacle werth I weld. Mae rhywbeth wastad yn digwydd yma. Mae yna rhyw gynnwrf yma. Josie Howells mewn am yr ailyn yn fan'na. Chydig bach o stodiau ar ôl fan hyn gan Menna Jones ar stodyn 1, 1, 2, 3, lawr â hi, taclus iawn. Ni tynnu'r llinyn yna fan'na, a mae'r llinynau yna yn ddiddorol iawn yn cael ei darparu bellach gan gwmni o'r enw Sustainable Rope sydd wedi greu gan Kate Drury a wedi gwneud o blaen. Mae glân yn dechrau dod yn gynnyrch sydd â mwy o ddefnyddiau iddo fo. Os ni'n licio gweld mwy o werth yn cael ei roi arno fo oherwydd hynny. Ond y sicr mae yna stori dda I wlad. Mae'n gynnyrch gwyrdd dros ben. Yn ei dynnu sylw o'i ar Josie Howells. Mae'n cael bach o frwydr efo'r oen yna, ond wedi setlo fo rwan yn iawn. Ac I ffwrdd â hi yn agor y gwddw fawr iawn I wneud ar y bol o fan agor y teg. Ac wedyn Rachel Reid ydy hon o'r Alban, unwaith eto yn mynd ar ei chrwcwd mwyn cael y stodiau hirion yna. Mae angen rheoli'r oen tra bod hynny'n digwydd, achos da chi'n mynd reit ar hyd yr asgwrn cefn, agor y glân I fyny nes bod o'n syrthio oddi ar yr asgwrn cefn, oedd un ystod dros yr asgwrn cefn a troi a ni stodiau hirion eraill y fan hyn gan Josie Howells. Nôl â ni rwan at Rachel Reid, unwaith eto codi'r oen a wedyn a cadw'r oen yn uchel. I gafal rhwng y peneglunia fyna, byddwch chi'n gweld reit lawr o'r ochr diwetha bod yn ofalus wrth dacluso y rownd yr ysgwydd ola yna. Yna wastad ychydig bach o flan wedi guddio dan y gesel. Mae hi'n mynd ar ôl hwnnw rwan ac yn gwneud stodiau hirion I lawr i'r goes diwetha. Golwg ar y llaw chwys na yn gweithio yn fan'na gan Rachel Reid. Yr oen yn gweithio'n hapus, ond sbiwch pa mor lan ydy'r cneifiad. Dim glân ar ôl ar y croen, a chwaith dim rhesi o flan ar ôl, sy'n golygu bod I yn dal yr handpys na yn y lle cywir. Yna ni i'r dim lawr y twll, a hwnna I gael ei ferniadu yn y cefn. Yr un peth wir I Fleur Jones yn fan'na. Chydig bach ar ôl y fan hyn gan Menna Jones.
Faint o John sy'n yng Nghymru, dwi. Dyna ni. Dyna wedi wneud. Pwysi a 3 allan. Rachel Reid yn cynta. A thrydydd oen allan ar y bwrdd. Cneifio Jones dros y gorffen I hael oen y fan hyn. Daclus iawn. Da iawn hi. Dyn ar un, Mena Jones I fewn am ei trydydd oen y fan hyn. 3 allan ar hyd y bwrdd, wan y blaw am Dominic Chetwyn, sy'n chydig o drafliadau ar ôl. I welwch chi bod yr oen yna wedi cael ei docio dyma hi, Dominic Chetwyn dyma'n hyn. Pawb yn edrych yn daclus iawn. Mae yna bwysigrwydd yn cael ei roi ar y ffordd mae'r cneifwyr ma'n edrych. Mae'r trwsisa yn drwsisa arbennig ar gyfer cneifio. Mae'r singles mae'n cael ei rhoi iddyn nhw. Fel mae nhw gyd yn edrych yn daclus ac yn newydd ar y llwyfan yma. Bydd y ddelwedd yn iawn. Ac mae unwaith noddwyr wrth gwrs ar y crysau yna hefyd. A mae pawb yn ddiolchgar iawn o'r gefnogaeth sydd i'w gael mwyn gallu cynnal y cystadlu yma. Hefyd mae'r diolch yn mynd i'r holl bobl sy'n darparu ŵyn I lawr yn y cefn yna. Yn cael ei gollwng yma yna, cael ei tocio yn barod, fel bod nhw gyd yn safonol, fel nhw gyd yr un peth. Ac wedyn, maen nhw'n barod ar gyfer cael eu cneifio. 5,000 o ddefed ag ŵyn yn cael eu cneifio yn ystod y 4 diwrnod yma. Mae o'n nifer eithriadol dros ben. 6 munud 30 ar y cloc. Pawb yn cymryd I pwyll fan hyn ar hyn o bryd. Mwyn gwneud yn siŵr bod nhw'n cneifio'n daclus. A taclusrwydd. Os oeddech chi'n dilyn byd y cneifio, nath arwain at lwyddiannau Cymru yn y ddwy. Yn y ddau brawf mawr ddoe, un yn erbyn Ffrainc, Cymru'n dod i'r brig y fanno, a'r un peth y wir yn erbyn Zeland Newydd. Dyna ni felly, llongyfarchiadau i'r ferch o'r Alban Richard Reid am orffen yn gyntaf. Wel, croeso ato ni yma I ganolfan Cneifio Meirion. Mae Gornest y Menywod yn mynd rhagddo ar hyn o bryd. Da ni'n yr rhagbrofion ac ar un mae Molly Gittings, ar ddau mae Susie Parish o Loegr, Hannah Rose o Zeland Newydd ar y 3, Sonia Fagan o Zeland Newydd ar 4, Mary Lucas Ridge wedyn o Loegr ar 5. Dyna'r line-up I chi. A mae yna 3 o wyn yn y gorlan. A da ni'n edrych fan hyn ar Susie Parish yr hen law bellach yn ei 50au. Llysgenad I wlân Prydeinig ac felly yn gyfrifol am sicrhau bod y genhedlaeth nesaf yn dod trwodd. Mae hi yn hyfforddi llawer iawn o fferwyr ifanc ar dull o Cneifio. A gwneud yn siŵr bod nhw'n dysgu'n iawn o'r dechrau. Ac mae hi wedi bod yma yn y sioe lawr ers I mi gofio yn cystadlu ac yn rhoi o'i amser hefyd I annog bobl eraill I wella eu sgiliau. Ac mae'n llysgenad gwych dros Cneifio a gwlân. Mae'n wych iawn. Dwi'n wastad yn falch o'i gweld hi yma. Molly Gittings yn Cneifio cyflym iawn, ond ar 5, da ni'n edrych yn fanna ar Sonia Fagan. Yr enw Fagan, wrth gwrs, Mary Lucas Ridge, o hanner 6, ie, na fo. Lawr a Mary Lucas Ridge yn fanna, a mae hi'n dod o Exmoor, mae'n debyg. Pen arall mae wan, dyma ni Sonia Fagan. Sonia Fagan, wrth gwrs, o'r deulu enwog y Fagans, felly. David a Jack wedi bod yn cystadlu yn fan hyn. Lenny David wedi bod yma sawl blwyddyn fel pencampwr bellach rwan, fel beirniad. Dwi'n meddwl bod o'n ddewyrth I Sonia. A Neil, swn i'n meddwl, Fagan I weithad hi sydd yn rheolwr ar y tîm Zeland Newydd wedi bod. Felly, ie, mae yna dipyn o bedig riem fanna. Ie, rownd y gornel da ni'n mynd efo Hannah Rose wan, mae hi wedi bod yn cystadlu mae'n gyson y byd. Ac wrth gwrs mae'r menywod mae'n cystadlu yn erbyn y dynion, maen nhw wedi bod yn Cneifio dyddiad y weitha yma. Ond rwan maen nhw'n cael eu gornest I hunain sydd yn ddigon teg ac falle fydd yna drafod rhyw ddwrnod ar gael carfan menywod Cymru yn Cneifio ac yn teithio'r byd. Mae angen cyllid I wneud y peth yma ac ar hyn o bryd dydy hwnna ddim ar y gael, ond ie, mae rhaid I ni gael ei chelgais fel yn y pêl droed a da ni'n gwybod beth sy'n gallu digwydd pan mae'n ei chelgais yn dydyn. Ar ddau fan hyn da ni'n edrych ar y profiad o Susie Parish yn rhoi rhywbeth I bach o stodiau ar yr ail oen fan hyn, felly fawr iawn I fynd gyda hi, ond nôl yn nesaf yn y gorlan a fe hwnnw'n cael ei ddarparu gan y cymar corlan. Dyna ni a dwi'n edrych lawr yr hes rwan, ie, Susie Parish y cyntaf I dynnu'r llinyn yna sydd hefyd wedi wneud o wlân.
lle mae pawb arall arni, wel ar un mae Molly Gittings yn fan hyn, ac wych o beth, da chi'n gallu gweld yn be, ond pwy sydd yn y gorlan ar un i Molly Gittings? Hugh Jones, Hugh Ants, y cneifiwr rhagorol o ardal Abergynolwyn, mae o'n wych iawn, a'r teulu i gyd, a llongyfarchiadau mawr iddyn nhw ar berfformiad Hugh, efo'i record Prydeinig yn ddiweddar. Dyma ni felly, edrych ar Sonia Fagan y sydyn reit wedi gorffen, hefyd Molly Gittings. Fawr i ddewis rhwng y ddwy yna, ddim syndod mae Sonia Fagan falle sydd wedi gorffen yn gyntaf. Mwy ddod yma yng Nghanolfan Cneifio Meirion. Dach chi'n ymuno â ni yma yng Nghanolfan Cneifio Meirion ar gyfer ffeinal cystadleuaeth menywod y fan hyn. Ar un mae Sonia Fagan o deulu enwog y Fagans o Seland Newydd, Molly Gittings o'r canolbarth, ar y ddau ar 3 o Eryri, Becca Jackson, Sasha Bond wedyn sy'n dal 2 record byd am gneifio 1 ar hyn o bryd, draw yna o Seland Newydd ar 4 ar 5, Hannah Rose i partner i o Seland Newydd, ac wedyn yr hynafgraig o'r criw yma, sef Susie Parish o Loegr yn y draw ar 6. Da ni'n cael golwg ar y cneifio stodiau hirion gan Becca Jackson a Sasha Bond. A dychmygwch sefyllfa Becca Jackson, nath ennill yr adran iau draw yna yn cneifio cothi y penwythnos cyn y sioe fawr, yn cystadlu drws nesa i ddeiliaid record y byd hon fan hyn ydy Hannah Rose. Nawr, ni'n meddwl bod ni'n gweld Sasha Bond y fanna am funud, ond dychmygwch y teimlad o fod yn yr un lle ar yr un llwyfan y fanna. Mae hynny'n brofiad gwych i ni. Dwi'n siŵr dyma hi, taclusio gorffan hwnna, ond mae Sasha Bond eisiau sy'n mewn ar gyfer ei thrydydd oen hyn, ond ydy Becca Jackson ddim yn bell ar ôl o, dydy gwir. Lle mae Susie Parish yn ei, dyma Becca fanna, y cliced y drws yn ei golygu bod ni'n rhywbeth bach o amser ar ôl y fanna, ond drawa ni rwan i stondin un i wylio. Molly Gittings mewn fanna a Sonia Fagan wrth ei ochor i, ond Sasha Bond ydy'r un sydd yn denu'r llygad, achos bod hi wedi bod mor llwyddiannus mewn gyrfa a hitha, ond dwi'n credu rhyw 31 oed ydy hi erbyn hyn, digon o flynyddoedd o gneifio ar ôl iddi hi. Yr un peth yn wir, dwi'n siŵr i Susie Parish hefyd, a'r stori ydy bod hi, pan oedd hi'n ifanc, wedi darllen llyfr mwyn dysgu sut i gneifio y ffordd iawn i ddysgu'r patrwm, ac erbyn hyn mae'n llys genad i wlân Prydeinig ac yn hyrwyddo defnydd o wlân ar hyd a'r lled y byd. A da iawn hi am hynny. Mae digon o angen gwneud hynny. Mae gwlân yn cael ei ddefnyddio allan i Iwerddon i wneud rhaffe i dal gwymon, a mae'r gwymon yna mae'n debyg yn cynaeafu ffosfadau, sef y llygredd sydd yn y dŵr, ac felly wrth gwrs yn casglu adnodd gwerthfawr ben. Da ni'n defnyddio ffosfad fel gwrtaeth ar yn tir ni, wneud i'r gwair dyfu. Nid gwair sydd dan sylw fan hyn, ond gwlân ar oen Sasha Bond yn dod i ffwrdd yn gyflym dros ben yn fanna, a mae yna gneifio yn cyflymu yn fan hyn. 4 allan gan Sonia Fagan ar un, 4 allan gan Sasha Bond a Becca Jackson a Hannah Rose. Susie Parish ychydig bach reoli, ond yn cneifio falle'n decnusach na rhai o'r rhai cyflym yma. Molly Gittings wedyn yn gorffen y trydydd oen yn fan hyn, yn lawr â hi efo hwnna. Susie Parish ar y stodiau hirion, rwan y cynnyrf yn cynyddu yn fan hyn yn ganolfan Cneifio Meirion. Y trinwyr gwlân wastad yna yn barod i glirio'r glana i sicrhau fod y llwyfan yn lan ar gyfer y cystadlu. Fawr iawn i fynd rwan, ond mae Sonia Fagan wedi troi, a mae Sasha Bond wedi troi ar gyfer yr ochr ddetha yna. Trawiad am drawiad ar 1 a 4, mae'r ddwy ferch yma lawr â ni, felly pwy sy'n mynd gyda hi? Wel, mae'n ffachu Sonia Fagan yn curo Sasha Bond o ryw eiliad, swn i'n dweud. Bit of a flick and out goes Becca Jackson. Wedyn Becca Jackson ar ei hôl ni, rhyw chydig bach, ond wedi cynifio'n daclus iawn. Dwi'n edrych ar y marciau bwrdd fyny ar y sgorfyrddau yna. 6 gan Becca Jackson, 8 gan Sonia Fagan, 13 gan Sasha Bond. Felly, falle wedi mynd i fod yn agos pwy sydd wedi ennill.